kuno TV serial ya kuno chirmo boya tabuk khe kubu kubu yose bwrwi khoroksa sajung sajung no ichhadari Naagin hinui saui tongkha. Hingkhe omo borok ni patimung o bwrwi sabo hadike salainai moniti kisa kok norok nai tongdi ani channel no paiyasak. Norok TV serial o to nukha na khoroksa ichhadari Naagin ruk bodologwi chibukni ruk bodologwi borokni ruk nawi borokrok bai tongfaimani. Mwtui haino kaisa kubui kubui patimung bo kachoui faikha. Tabuk khai bwrwi khoroksa sajung sajung no ichhadari Naagin hinui gosiui tongkha. Hingkhe bini o ichhadari Naagin wngmani video bo tabuk social media news rogo viral wngjak. Hingkhe o patimung boroni o patimung wngkha Sonbhadrani. Sonbhadrani bwrwi khoroksa nilo mungwi bo sajung sajung no ichhadari Naagin hinui saui tongkha. Tabuk bini social media o tai news rogo kaisa video viral wngwi tongkha. Omo wngkha bo jephru mwtai rwina thango afuru chibuk kaisa bini bwskango faikha. O chibuk bai kabui kok samani video tabuk viral wngjak. Hingkhe norok bo nai nadi o viral video no. Saimangkha o bwrwi nilo imango sajak furu ni simi bo seng sajak no Naagin hinui gosikha. Bo 3 mas swkang bo Sonbhadrani guptodam kaisa gupha bono chibuk khaikhe malik tongmani bwchwlai philai philai khe kari tongma nungmani kaisa viral video bo kasai faikha. Viral wngmani pore bono baksa borok rok khai Naagin hinui manwilaiui mwtai rwlai tonglaikha. Hingkhe norok ani video no chajak khai like share khadi tei ani channel o chajak khai subscribe khadi mwdui hai teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.